Kalau targetmu banyak, maka hatimu harus seluas lautan dan mentalmu sekeras batu karang yang diterpa ombak. Karena semakin tinggi tujuanmu, semakin besar pula badai yang akan menghadang. Bukan untuk menjatuhkan, tapi untuk mengukur seberapa pantas dirimu berdiri di puncak impian. Ingatlah, yang ingin menembus langit harus sanggup bertahan di tengah petir dan angin.